Hi everyone, I'm back. Ciao a tutti. Scusate, sono sparita per 2 settimane, ma temo di aver messo troppa carne al fuoco. E a proposito di questo, guarderemo oggi 5 espressioni inglesi. Iniziamo con to bite off more than you can chew. To bite off more than you can chew. To bite, mordere. To bite off, prendere un boccone. Chew, masticare. To bite off more than you can chew, letteralmente vuol dire prendere un boccone più grande di quanto si possa masticare, ok? To bite off more than you can chew. When I took on the new project, I bit off more than I could chew. When I took on the new project, I bit off more than I could chew. Qui in the past tense. Se voglio utilizzare questa espressione al presente, potrei ad esempio dire be careful not to bite off more than you can chew. Be careful not to bite off more than you can chew. Number two, to spread yourself too thin. To spread yourself too thin. To spread, spalmare, spargere, diffondere, stendersi. Thin, sottile. To spread yourself too thin è magari provare a fare troppe cose contemporaneamente, in modo da non riuscire a dedicare abbastanza tempo e attenzione a tutto, ok? To spread yourself too thin. I spread myself too thin by working on 3 projects at the same time. I spread myself too thin by working on 3 projects at the same time. So you have a family, you have a full-time job, and now you want to take on a part-time job. Aren't you spreading yourself too thin? Aren't you spreading yourself too thin? Number three, to have one's finger in too many pies. To have one's finger in too many pies. Avere il proprio dito in troppe crostate, troppe torte. To have one's finger in too many pies. E anche questa espressione significa fare troppe cose, ok? E magari non riuscire a fare tutto bene. To have one's finger in too many pies. Oh, I'm so busy at the moment. I have my finger in too many pies. I have my finger in too many pies. Number four, to have a lot on. To have a lot on. Avere troppe cose da fare, essere molto impegnati. To have a lot on. Sorry, I haven't called you for a month, but I really have a lot on. Sorry, I haven't called you for a month, but I really have a lot on. L'ultima espressione è molto simile a to have a lot on, e questa espressione è to have a lot on one's plate. To have a lot on one's plate, avere troppe cose sul proprio piatto. E anche questa espressione la posso utilizzare per dire essere molto impegnati, avere un sacco da fare. I can't come to the party tomorrow, I have a lot on my plate. I can't come to the party tomorrow, I have a lot on my plate, ma la possiamo anche utilizzare per dire avere tante preoccupazioni o molti pensieri, ok? Ad esempio, se Sara ultimamente si sta comportando in modo un po' diverso e qualcuno commenta questo suo comportamento, ma noi sappiamo che Sara, non so, sta passando un periodo molto particolare, un momento molto particolare, potremmo dire you know, she has a lot on her plate at the moment. She has a lot on her plate at the moment. È tutto per oggi, spero che questo video vi sia stato utile. Ci vediamo alla prossima puntata che vi assicuro non sarà fra 2 settimane, ma molto prima. Ci vediamo alla prossima. See you very soon. Bye everyone.